Yote. Kwa mwisho. Inua, inua hivi juu, ndio ionekane. Hivi good, ndio ionekane. Mwĩa kana nũndũ wa maũndũ aa maendee, ve kĩndũ kĩtawa, bwana SCC, we want to be Chebukati compliant. We don't want to behave in a Nonete ũtethya kũndũ kwingĩ, na nĩ mũtongoi mũseo David Musila, nũndũ andũ ma Ngomeni nĩmakwata lĩu mwingĩ mũno vyũ kwĩsĩla mũvĩa wa Musila Foundation, ũla Musila waseũvisye e kiongozi na mũndũ mũtangĩĩe aamũa kũtethya. Kĩngĩ, rais wa Kenya nũneekie nesa ĩla ũnaisye kana ũnalonjie kiangazi katika sehemu syake sya Kenya, na esa kwĩthĩa Kitui nĩ ĩmwe. Kwoou twĩw'a mũyo mũno na twĩtũngĩa David Musila mũvea. Na ngũkũlya andũ ma Kitui County, nũndũ twĩ msimu wa siasa, tũtethyei David Musila aose kĩvĩla kya ũngavana, aendee na ũtũtethya mũno. Musila Foundation ĩkafuma twamũnenge kĩvĩla kya ũngavana na tũkwendeea nesa. Kwoou mbaitũ andũ ma Ngomeni na andũ ma kĩla vandũ vonthe Kitui County, tũsakũei David Musila ta gavana Kitui County.